السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم لتعلم اللغة الفرنسية. لا تنسوا الاشتراك والضغط على جيم. في هذا الفيديو سأقدم لكم العبارات التي يتم استخدامها في اللغة الفرنسية أثناء القيام بالمقارنة la comparaison، وأثناء القيام بالمعارضة l'opposition، وأيضا أثناء التناقض la concession. عبارات المقارنة les expressions de la comparaison. Comme. Elle est exactement comme je l'avais imaginé. Elle est exactement comme je l'avais imaginé. هي بالضبط كما تخيلتها. Aussi. Le film n'a pas duré aussi longtemps qu'on l'avait prévu. Le film n'a pas duré aussi longtemps qu'on l'avait prévu. الفيلم لم يستمر طويلا كما توقعنا. Autant de. Cette voiture consomme autant d'essence que l'autre. Cette voiture consomme autant d'essence que l'autre. هذه السيارة تستهلك البنزين مثل الأخرى. Plus que. Ce bijou est plus cher que l'autre parce qu'il a plus de valeur. Ce bijou est plus cher que l'autre parce qu'il a plus de valeur. هذا الحلي أغلى من الآخر لأنه لديه قيمة أكبر. Moins que. Cette région est moins pittoresque que l'autre et il y a moins de touristes. Cette région est moins pittoresque que l'autre et il y a moins de touristes. هذه المنطقة أقل جمالا من الأخرى وهناك عدد أقل من السياح. Plus, plus. Plus je regarde ce tableau, plus il me plaît. Plus je regarde ce tableau, plus il me plaît. كلما نظرت إلى هذه اللوحة كلما أحببتها أكثر. En comparaison de. Les résultats sont bons en comparaison de ceux de l'an dernier. Les résultats sont bons en comparaison de ceux de l'an dernier. النتائج جيدة مقارنة مع السنة الماضية. Par rapport à. Les chiffres sont bas par rapport à ceux du mois dernier. Les chiffres sont bas par rapport à ceux du mois dernier. الأرقام منخفضة قياسا للشهر الماضي. عبارات المعارضة les expressions de l'opposition. ماذا تعني l'opposition؟ L'opposition تعبر عن الاختلاف بين فكرتين مستقلتين إحداهما لا تمنع الأخرى. مثال لدينا جملتين Elle est calme et réservée. وجملة أخرى Son frère est agité et bavard. يوجد عندنا فكرتين مستقلتين إحداهما لا تمنع الأخرى. هي هادئة ومتحفظة لا تمنع أن يكون أخوها متوتر وترتار. للربط بين هاتين الفكرتين سنستعمل l'expression de l'opposition alors que elle est calme et réservée alors que son frère est agité et bavard. هي هادئة ومتحفظة في حين أن أخوها هو متوتر وترتار. Tandis que il regardait la télévision tandis qu'elle lisait. Il regardait la télévision tandis qu'elle lisait. كانوا يشاهدون التلفاز بينما هي كانت تقرأ. Au lieu de. Au lieu de reconnaître ses torts, il a été agressif. Au lieu de reconnaître ses torts, il a été agressif. بدل الاعتراف بأخطائه كان عدوانيا.
Contrairement à, ce quartier de la ville est désert. Contrairement aux autres quartiers, toujours animés. Ce quartier de la ville est désert. Contrairement aux autres quartiers, toujours animés. هذا الحي من المدينة مهجور. على عكس الأحياء الأخرى، هي دائما مفعمة بالحيوية. Mais, il m'a promis de venir, mais il est allé voir son frère. Il m'a promis de venir, mais il est allé voir son frère. لقد وعدني أن يأتي، لكنه ذهب لرؤية أخيه. En revanche, elle attirait par sa beauté. En revanche, elle était critiquée pour son caractère. Elle attirait par sa beauté. En revanche, elle était critiquée pour son caractère. لقد جذبت بجمالها، وفي المقابل تعرضت للانتقاد بسبب شخصيتها. Par contre, il n'aime pas les légumes. Par contre, il adore les pâtes. Il n'aime pas les légumes. Par contre, il adore les pâtes. هو لا يحب الخضروات. من ناحية أخرى يعشق المعجنات. عبارات التناقض. Les expressions de la concession. ماذا تعني la concession؟ La concession تعبر عن اختلاف غير منطقي بين فكرتين إحداهما تمنع الأخرى. مثال: لدينا هنا جملتين. Je l'ai rencontré plusieurs fois. وأيضا je ne me souviens pas du tout de son visage. لقد التقيت به عدة مرات ولا أتذكر وجهه على الإطلاق. إذن هناك اختلاف غير منطقي، فكيف أني التقيته كثيرا ولا أتذكر وجهه؟ إذن هناك اختلاف غير منطقي، إحداهما تمنع الأخرى. سنستعمل l'expression de la concession للربط بين الجملتين، وسنقول Je l'ai rencontré plusieurs fois. Pourtant, je ne me souviens pas du tout de son visage. لقد التقيت به عدة مرات ومع ذلك لا أتذكر وجهه على الإطلاق. Bien qu'il soit tard, il fait encore jour. Bien qu'il soit tard, il fait encore jour. على الرغم من أن الوقت متأخر، لا يزال ضوء النهار. Même si elle souffrait et ne se plaignait pas. Même si elle souffrait, elle ne se plaignait pas. ولو أنها كانت تتألم إلى أنها لم تشكو.